Alright, iti dati nga gundawa, iti nga ro din na mangiganti panakaibasa dati napili nga surat nga may kanbiyag ita nga malem. Ti problem of the day ni Larry Jr. iti laon yun, Ana Paulwan iti Sugar Mommy. Sagudayan nga ro ti surat ni Larry. Dear Cousin. Sagbay man nga erugik nga isalay sa iti pakasarita akasin yung iti nga programam. Kablawak man, nagiti amin akameng tinemor si Studio Family nang runa keng kang atimun iti nga programa. Kastamit na nakablaawak, dete nakantsaw nga agbibuya di Boston kano nga ni Doc JC Adaya. Kastamiten, nagiti padak kadumdum nga kinagbibuya di dete nga programa. Nanumulaeng ti panagbiag mi kasin yung nasapaak nga naulila iti ina. Ket ni tatang, segun kadagiti istorya dagiti kabagyan mi, maysa kano ni tatang kadagiti mabigbig nga nalaing agluto wenno paraluto wenno chef iti restaurant. Idi kabanbanwagan na. Ngem iti saan nga maamuan ti kaadwan a rason insardeng na ti panagluto na. Ket pinili na ti nagtalon, nagtaraken iti dingwen. Napintas ko matibiyag mi. Adu kano, dagiti mangrekruit mga alakin ni tatang ko nga restaurant owners nga agbalin isuna nga head chef da. Tanalay nga talaga agluto ni tatang. Ngem saan na kano nga kahit latan? Ket no damagen da kano ket dinamot kahit nga ibagan wapay. Iso nga narigatan ni tatang nga nangisakad ti panagadal ko, siya nga kakaiso na bugbugtong nga anak da kaday dinanang. Gaputa, saan nga makaanay ti matmatgedan na, tapno no masuportaran na ti panagadal ko iti kolehyo. Ti pagsayatan na kasinyong, insuro kanyak ni tatang tilaing na nga agluto. Wen, amin nga muna nga lutwen, insuro na kanyak. Kumbaga, in patawid na kanyak, tay laing na nga agluto. Kat kasi na po Diyos, alistok mat nga nasursuro. Nalaing mat ni tata nga nangisuro kanyak kadagiti paborito na nga lutwen. Kat ado ti mangdayaw kanyak idi. Ado mat ti mga kanyak idin nga restaurant. Nga siyak ti agbalin nga para luto da. Agam di kiti babasit laeng nga restaurant. Iso nga nagbalinak nga rod nga may isa nga chef kasinyong wenno cook nga kunada. Tano chef ko na ngamin kat sala nga wagan di kiti aglutluto iti chef no agtrabaho iti dakkel nga restaurant wenno iti resort wenno hotel. Ngem ti nagtrabaho kaadwan na di kiti laeng dagiti panganan nga sikat mo ta panganan ngem saan nga dagiti fine dining. Ngem na dagiti hasaan ko amo nga lutwen, alistok lang nga masursuron. Ta syempre, gapo iti panang train kanyak ni tatang, amok maten dagiti ararami dagiti kusina, amok maten no paraan niya dagiti ingredients, dagiti spices. Ket ison tinagbalin nga trabaho nga nang suportar ti panagbiag tinagbalin nga bukod ko a pamilya. Nagasawa kami ken ni Grace idi tawen 2019 sakbay ti pandemya. Gaputa agdadagsen idin ket inkalaysak isuna uray no sibil laeng. Kaasin apo Diyos kasin yung uray no nagpandemya idi sa anak madlatangan awalan di trabaho ta adulata digiti agorder kanyak oreno awan ti open nga panganan ngem adu digiti agorder kanyak nga no kumadagpas ken agpaluto da kanyak iso nga sa anak kanawalan ti trabaho ngem idi laeng tawen 2022 na diagnose ni bakit ko nga addaan iti sakit iti kidney. Kumusta nga ini Grace, anak ko?
Ah, nasayaat ka no ti marikrik na natatang. Ang imno saan ka no nga nasapsapa nga naduktalan ti doktor ti sakit na. Amang ano, nagrab-grabe ko ma. Ket, anya nga rod. Anya ti kuna ti doktor. Sigun ti doktor tatang. Maala pa ilaing iti agas. Angim Diyos ko. Agkakangina mo dagiti agas ng reseta na tatang. Ay. Manulaang matisyol-syol iti restaurant nga pagpapaayak. No siyak ti sika. Ag-resign kan iti restaurant nga pagpapaayam. Ha? Pangalakang rod pa iti gatang ko ti agas ti asawa ken digiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Tatang no. Tiket ko sa wine. Ag-resign ka iti restaurant nga pagpapaayam. Asubapol ka iti sabali nga pagtrabahwam. Ha? Ingka iti dagdakel a restaurant, wenno resort, wenno hotel. Sumapol ka iti agkasapulan iti kaskeng ka nga nalaing agluto. Dagiti dadakkel nga kumpanya, dadakkel nga pasdek. Ta sigurado nga dagdakkel met ti paswelduda. Nabayag ako ni ti restaurant nga pagpapaayak tatang. Ay katanusa ba? Kasta nga talaga. Kinsayang talaing mo. No saan mo nga aramaten iti dagdakkel nga kumpanya. Tapno dagdakkel mo't lait masweldom. Katapay nga rod da kayo tatang. Ha? Saan ka di nga da kayo tinaggapon na tilaing kong agluto? Napigsa kayo mo't pelaan. Apay nga di kayo agtrabaho iti restaurant, wenno hotel, resort. Amok mat ka doon, dagiti mga ala kada kayo. Ang imjak karod kaya ating kunakbat. Apay, apay nga min tatang. Basta, saan ko na kayat nga pagsalitaan pa'y day tangapanan. Basta no jak kayatin kunak, jak kayatin. Ken naragsak ako nga, agtaltalon ken nagtartara kayo ni titingwen. Umanay mo't kanyak, diti kitkitaek iti panagtalon ko, ken ti panagtaraken ko iti dingwen. Wenang, no panpanunutem, nagtrabaho ak manan naka-chef, tapno matulungan ka. Lipatem laengen. Ha? Saan kumitkid di nga panpanunutin day tatatang? Ang imas daawak laeng, no ape nga sinayang yu tilaing yung agluto. Diyak nga rod kayat nga pagsaritaan daytan. Detalat may singasing ko, junior. Sumapul ka, iti sabali nga pagtrabahwam. Tay dagdakil ti sweldom. Tapno di ka marigatan, kadeta nga. Parikot mo. Sige tatang. Dati gayang bilin yung pagatang yung feeds kanyak. Impang ko ni Dionig ti balayo. Agsubliak na tan, no. Into no bigat. Tao may kayo ikan iti sidain nyo. Alawen, barok. Panawang kay Payor datang. Tagawid ako, kat ururayan ako ni Grace. Kyan ti anak mi. Kaadum ti mangan. Bakit? Tumarem to, nagiti agas ngayon reseta ti doktor ken ka. Kunakmat ken kalakay nga okay aklaang. Ha? Saan ka nga okay? Bakit? Saan ka nga matalimu daw no awanan ka iti sakit? Nabanugak la idi. Nalawag mo't ken katiko na ti doktor. Nangato ti blood sugar mo. Ket imbagkit di ata nasapa nga na duktalan. Maala pelaeng kano iti agas. So nalaeng, na nagingina di iti agas mo. Iso nangorti ko na, nga buure sana nga agagasan. Ket baliwak la ta lifestyle kon. Ha? Iso nga basit lang ti kan kanik nga inapoy. Kadwag latan ti mga niti natin. Wanang saan nga umanay dayta. Ay na. Uret adamot nagatang kon. Sigurado nga mainom mo ti aming nga agas mo iti ustong oras. Uwen ka din lakay. Julia. Tatang. Kadum ti mga nanak ko Tapno saan ka ngagsakit. Narigat no pati si ka kitagsakit.
Manulat isulsulduan ni tatang mo. Ay na, anya ka dito ka na ni tatang mo, lakay. Kunanamot nga, sumapulak kanot sa bali nga trabaho. Uwin mo't namin. Anusam kid din, deta manula nga sweldom, dita restaurant ka pagpapaayam. Idin to nga nagaduman tigiti, agkasapulan, iti kasking ka nga nalang agluto. Inka, padasin ka digiti resort, digiti dadakkel nga hotel. When dadakkel nga restaurant, dito'y, dita syudad. Padasik to Ang jak pa yamin na padasan nga nagtrabaho iti dakkel nga kumpanya. Padasem alakay. Patsek nga iti experience nga nagunod mo iti panagtrabaho iti nabayag nga panahon kadag iti restaurants nga nagpapaayam. Ken gapo iti insursuro ken ka ni tatang nga panagluto. Sigurado nga alisto ka lang nga maawat kadag iti pagaplayam. Sa bagay. Dumit kid iti atiwek napadasak mo tinangnangan kadig iti sikat nga restaurant kada resort. Amang nga naimas matlaing tilutok. Ngem tiluto da. Iso nga rod nga padasem tulakay. Tapno di masayang. Deta laing mo. Alawin nga rod bakit? Padasik to. Oo. Abay pare. Agnervyos ka di. Saan man? Kunada kit nalaing ka kan ngagluto. When? Siyak ti head chef iti restaurant nga naggapuak. Ket dito'y papadatay laeng nga chef. Ada deti head chef nga makunang yung awang pa ngamin tinapili dagiti management. Nag-abroad ngamin deti head chef idi. So nga agpapantay-pantay tayo nga chef dito nabayag ka dito yun pare. 2 years ko mo dito yan. Baro pa lang kami dito nga resort ken restaurant. Uwan nga ron. Nagdakkel. Namit mo ka dito aking bagin? Isaan pa Di pala yung manager tinamit ko. Kaya dati nang interview kanya, the HR. Medyo naungat ti boss tayo. Bakit mo't kami? Byuda. Ang manmanulang matagpakita dito At dalata dito opisina na. Manmano nga sumango, kadag iti empleyado. Dinamag ko lang no na-meet mo. Tana minsan nga nag-meet kami good. Ay na, nakasup-suplada. Kasla dinaam mo nga makikadwa ka dagiti empleyado na. Alakit bagbaga ang kalaang. Tama nga no, damaramid mo nga di nakayat. Nangruna kat nabiit ka pa, kabarbaro kalaang. Ni gaya Mrs. Ortega, ng byuda ni Yahin. Bakit? Lang nga bakit? Speaking, iso na day jahin umaymit dito kusina. Iso day ta? Uwin, iso day ta ti aking bagay na ito, iso bus tayo. Ngimaping umay dito nakaiturong ti matang nakadata. Uy, Don. Umay nga agpaiso dito Uy nga rot, apeng ka na. Adda nga ta na aramid tang mati. Adda nga tabasol ko, uno si ka. Yung bagngal daw mo, Mrs. Ortega, ma'am. Ma'am Divina latan tiyawag mo kanyak. Si kagayam ti kabarbarong nga chef. Un ma'am, nakita namin ti file mo. Mr. De La Cruz. Larry De La Cruz Jr., ma'am. Nakita dati resume mo. Adugaya man nga restaurants ti nagpapaayam. When ma'am,
Nang rugyak kadigiti babasit nga restaurant laang. Ket no adda mangala kanyak nga dakdakkel nga restaurant. Umakarak no ka ma'am. Gapo ta dakdakkel ti pasweldo da. Iso ka di nga nag-apply ka mat dito'y resort, dito'y nga restaurant? Wen ma'am. Mabalin ka di nga umay ka iti opisina. Kaya't ka makasarita. Ma'am? Apay ka di ma'am. Ada ka di madi nga nakita yo dita resume ko. Ha? Awan. Alaw may kan. Tada pagsaritaan ta. Sige ma'am. Umuna akon. Dumanon kan tulatan iti opisina. Sika. Don tinagang ko ma'am. Don. Don. Sorry. Diya kami magkabisado tinagnagan nyo. Pakibagam tulatan kay ni Mr. De La Cruz no sa dino ti ayan ti opisina. Sige ma'am. Huy. Apay nga ta papaayaban na ka ni Mrs. Ortega. Diyan ka rodam mo. Parang Don. Ada siguro nakita na yung resume ko. Siguro may papan iti previous nga employment ko. Apay ada ka di problema, ada ka di naaramidam nga madi, jay nagapwam. Awan. Apay nga tagarod. Ang sa bali ti pa nagkit-kita na ka. Italaeng mat nga nakita nga nakiisim ni Mrs. Ortega. Nakaisim mat iti kasarsarita na ka. Dinto nga nuda kami ti kasarita na, ay na, nakasupsuplada. Aya? Anya? Apay? Sa balin samot daytan Areng lari. Anya tikit mo sawin parang Don. Agkursunadan samot king katibus tayo. Anya? Nakaim imposible mat deta. Italaeng nga makita na. Isong karod. Di nakita na siguro di resume mo. Kaputa, siyempre agad kita inalatamot deta. Resume ti kabarbarong empleyado na. Nakita na siguro tiladawan mo. Kursunada na ka nga ta. Sa bagay, natair ka. Sa bagay. Biyudang batkid din ni Mrs. Ortega. Unang si aasawa ak parang Don. Adda pamilya kon. Kitman ano ko ma? Anya? Madi Kit, no kursunada na ka. Apikit din nga saan mo nga tutupan. No mairanod ka mat. Mairanod pa iti pamilyam. Amo na siguro nga da pamilyam, makita na mo't iti resume mo. Amangan no agsapsapul laeng ni Mrs. Ortega, iti mangparagsak kenkwana. Kasta dagiti biyuda. Imbes nga ang masawa damanen, agsapul dalaengen ti lalaki nga ubing kadakwada, nga isot mangparagsak kadakwada. Deta ti SM nga kung kunada. SM? Anya nga SM? Sugar mommy, paring lari. Ay na, nagswerte ka no. Agbalin nga sugar mommy tibus tayo. Sigurado nga sikat pilyan na nga agbalin nga head chef dito. Sigurado nga ingato na pa'y ti sweldo. Saan lang nga dayta? Ang mga no ikan na ka pa'y ti ato nga kwarta No siyak ti si kakit. Tutupam. Patulam ni Mrs. Ortega. Ay. Saanak nga kasta paring Don. Uray no marigrigat lahin ti panagbiag mi. Saan ko nga maaramid day nga banag? Ay, no siyaklat kursorada ni Mrs. Ortega agad. Uray suplada agad. Talaga, tutupa ka. Karmi nga pagpukawag mo tinangisit ti mata na No siyak ti mang paragsaking wala. Sika pare. Agdumata. Yung siyak. Saan kuntong aramidin day ta? Adakon, Mrs. Ortega. Ma'am Divina Latan, tiyawag mo kanya. Yes, ma'am. Agtugaw ka, Mr. De La Cruz. Anya ka diti ibagayo kanyak, ma'am. Aping ang tagtigargar ka. Relax ka laang.
Mm. Nalaing ka kayam nga agluto. Ah, iso ti ko na dagiti nakaraman ka dagiti putahe nga siyak tinang luto, Ma'am Divina. Sa bagay, saan ka mat nga maawat dito yung restaurant? No saan ka nga nalaing? Mm, kaya't mo ka diti agbayag diti nga kumpanya? Ha? Ay, una ma'am. Nang runa iti naamwak ti numano ti pasweldo yu ti binulan kadagiti kas kanya ka chef. Ah, mm, ma'am? Hmm? Adda ka di problema, ma'am? Awan. Nalagaan laing ngamin ti riknakking ka. Hindi makitak dito yung resume mo. Kasla, nakalaglag ang ti riknakking ka. Ah, mm, ma'am, ming-ming-mingan takmatlatan. Ah, ang dala malagip ko. Ah, anyway, nice meeting you, Mr. De La Cruz. Nice meeting you, ma'am. Kahit ko lang ibagaking ka, nga itatagtrabaho kan dito yung kumpanya, nga siyak tiyaking kukwa. Anything nga kayat mo, ibagam laang no ada masapul mo, no ada problema, saan ka mababay nga mangibaga kanyak? Ah, sige ma'am. No ada problema ti pamilyam, problema iti trabaho. When nakomporme nga problema, don't hesitate to come to me. Nalagaan nga mintirik na king ka. Ma'am? Sige ma'am. Okay. See you later, Mr. De La Cruz. Yes ma'am. Ag tumarkan ton, lumalpas mo deta, lumaibus mo tilabay mo, bakit? Julia, anak. Tatang. Ito numalpas ni ma'am, ni nanang mo, kanto tulungam to nga ginaw. Tatang mat. Ay, saman dapat sursurwe mo ta ginaw. Sige tatang. Anyati ko na mitay lakay. Mas daawak dati. Baro nga amok, bakit? Ha? Apay? Nakasaysayaat kanyak. Kat damo nga aldaw ko. Kat amang ano nasayaat nga talaga ti amo yu. Saan ka numat kung nadigiti kakadwak? Mas daaw da nga rod. Tay kasarita na kat nakais-isim idinto nga nakamisuot ka nulat kasarita na ida. Ha? Jak maawatan. Siguro, nagbalin nga customer ko idi. When no, customer di restaurant nga dati nga nagtrabahwak. Baka, naramanan na siguro ti luto. Siguro amuna siguro nga naling kagluto. Iso nga hinarda ka nga dagos. Apaman nga makita na ti resume mo, kanda ti naggapam nga restaurant, siguro kaya't naka nga itraton ti nasaya at tapno no sigurado nga saan kan nga agresign, no saan kan nga umakar pa iti sa balay kumpanya. Dahil tala ti makikita ka rason lakay. Iso mo ti napanunot ko, bakit? Amangan no, naramanan nan, ti lutok idi, ti sa balay nga restaurant. Kasta nga talaga, no nalang agluto, sikat ti sapul-sapulen da. Ha? Iso nga sa anak ng makapangan, no saan nga sikat ti agluto lakay. Alagat, pasensya ka no, saan ka mailutuan no daduma. Saan na bale? Basta lakid di maramanak ti lutom, ure maminsan ti may sa aldaw, naragsaka kon lakay. Sige. Ibusin ko rin detan. Tag tumarkan ton, bakit? Sige lakay. Ikayat busawan. Umuna nga aldaw mo pala ang nagustuhan na kan, tay boss mo. Will lakay. Ay, lakay. Tatang, kulak ko ma.
Ket mas dawa nga ron ta saan ka nung matakas siya isuna ka dagiti dadto mga empleyado na. Ang mga ano naramanan nan tilutom ket nagustuhan da. Dahil tamo ti pagarup ko tatang. Iso nga ilalaing mo anak ko. Sa limit mitam ti trabaho mita tatakil gayam ti sweldo mi jay. Tapno na daw manay nga igatang mo iti agas ni Grace nga asawam. Wen tatang. Kinagyaman aking ka kapuking ka. Nalaingak nalaingak agluto. Ket aramatig dati kinalaing ko. Tapno mabiyag ko ti pamilya. Ay, imbag paiking ka, tanasaya at dagiti amom. Manmano ti kasta. Ha? Anya ti kayo sa tatang. Nga may no dadakkel a kumpanya. Kaaduan na nga aking bagi. Tagibas si tinda, dagiti empleyado da. Nga kasla tagabo ti panang tratar da kadakwada. Ha? Kasi kadi day dinaudi nga nagtrabahuan nyo, tatang? Ha? Iso ka di nga diyo kaya ti agluton? Diyo kaya tin tagtrabaho iti restaurant? Ay, jak kahit nga pagsaritaan day ta. Mala, ituloy ko tiyagpakan kadagiti dingwin ko. Api nga diyo kahit nga pagsaritaan day tinaglamas, tatang. Naday tatirason mo, api nga. Ay, saan nga pagsaritaan day tang kurak? Tadyak kahit nga lagipin kinapalabas. Mabalin mo ti pumanaw. Junior. Pasensya kayong tatang. Inangaro din. Ada ka pa'y laing gaya, Mr. De La Cruz. Saan ka di nga off mo kuman? Da kayo gaya, Ma'am Divina. Nagparami da kami iti cake, ma'am. Ha? Ano nung ti cake? Magustuhan kami diti balasan ko, ma'am. Ket bili na itay bigat sakbay kami nagtrabaho. Yawidak ka no ti pasalubong na nga cake. Ket imbes nga maparang gumatang ti sabali, dito iklang nga gumatangan. Dito restaurant nga pag-ububraak. Kasta aya? Mano ti tawon ti anak mon? 5, ma'am. Really? Wen, ma'am. Sige. Saan mo nga baybayadan data cake? Ha? Anya, ma'am? On the house. Sagot ko laeng yan. Para kini baby. Ay, nakababayin mat, ma'am. Amok ka nang hina dati yung cake, ma'am. Amok? Amok mat nga napatig ti pamilyam king ka. Ket amok mat nga napatig ti trabaho. Makitkitak mat ti performance mo ket rumpeng nalaeng nga ikakmat iti gunguna dagiti empleyado nga nasaya at ti trabaho na. Agyaman na karod, ma'am. Sige. Anya pa iti kayat mo? Manghala ka pa iti sabali nga makan nga amom nga paborito ti anak mo. Ni misis mo. No, anya ti paborito na? Sige, orderen pa. Sagot ko. Ma'am, sobra madlaon na yun, ma'am. Saan? No. Saan ka mababain? Kastaat. No, nasinig tiriknak iti may isang empleyado, kastuya ka talaga. No, nalagan tiriknak iti may isang tao, nasaya atakmat kinkwana. Anya ti kayat mo? Fried chicken. Para itubing mo, misis mo. O kaya, steak. Baka kahit mo ti steak. Ng isang pet. Ng ipasarabom kini misis mo. Sobramot din, ma'am. Sige, no di mo kayat. Siya kung ti agpili. Bak ti waiter. Ta siya ti mangorder. Ti iyawid mo iti pamilyam. Mr. De La Cruz. Ma'am? Thank you nga, ma'am. Agpudno ka man, paring Larry. Anya ti pudno ka, paring Dondon. Sa pali ti madmadlaw mi kan.
Saan lang asyak ti makadlaw, pati digiti kakadwa tayo. Anyan ti madlaw yo. Ket, nasingid unay king ka ni Ma'am Divina, ni Mrs. Ortega. Ah, saan mo? Siguro agad magustuhan na laing tilutok iso nga nasayaat kanya. Kasta ayamat. Orimad da kami kat nabintas mo ti trabaho mingim. Iti na minsan nga daras saan na pinginaramid ka dami dayta. In libre na ka iti cake kan nakadado nga putahe nga inyawid mo. Saan lang na minsan daytan. Oh, diyak ka mo nga ron. Diyak mo't maawatan. Ay na, di ka pala ngamin mamati kanyak. Agkurso na daking ka ni Mrs. Ortega. Nakalalasin. Nakakadkadlaw kadagiti tigtig na no sikati kadwa na, no sikati kasarsarita na. Sa bali dagiti mata na. Sa bali ti panagkita na king ka. Kin sa bali mo't ti is-isem na. Asla da sa bali nga kaipapanan na ti amin nga gargaraw na. Nagrugi mo't la deta hindi adakan. Nupan panunutin pare, nga tutupak itikaskin ni Mrs. Ortega. Nagbidot ka. Sige, ipagatan nga pudno ti kunam. Kakursonada na. Angim, uriintun ka saan kunto nga tutupan ni Mrs. Ortega. Nagsayang. Alakit mabalila tama kasta nga iliblibre na katmakan. May ranod ka madalata. Angim sigurado no, tutupa misuna kat paragsakam. Saan lang nga day tatitidnagin ka? Bakit no ikan na ka pa iti baro nga lugan mo? Wano saan kat ikan na ka iti adong nga kwartam. Paring lari. Ay, sana all. Ura niya tibagbagang paring dondon. Saan ka masisirap ka na kita? Tamok kadakas na ita. Apo ay ha. Practical tibiyag itan. Apay no siga, kahit mo nukwa. Agit kahit ko ang ti makadakas, saan mo kasyak ti kursonada na, sika amat, parang lari. Sana all nataer. Ay na. Agsubli ka kiti trabaho mo, kita daubrak. Ala, sige nga ron. Nukas na, awan pa ti relasyon nyo. Awan, tilada ka. Saan kunto nga tutupan ni Mrs. Ortega kung nakmatking ka? So nga, anyaman ti panunutin nyo, lipatin nyo laeng ngayon, pare. Dakon bakit? Napasalubong ko kada kayo nga makan. Inted manen ni... Bakit? Ni, api agda, nakaida ka dito suelo. Agdardara ti ulom. Tulungan dak. Julia! Julia! Ika manayaban ni Uncle mo, tabagin na balay. Julia! Bakit agrig ka? Anya tinapasamag ka? Taray ka ti ospital. Tulungan, dak! Bayaw! Manong lume! Tulungan, dak! Julia! Tulungan, dak, Karuba! Tulungan, dak! Pasensya kan, bakit no? No, saan ka nga naitaray nga dagos dito ospital? Di magasak pa lang amin ti agas mo. Ay na, okay lang. Importante ka nakita na ka nakadata iti nagsakit ti ulo. Api anya nga amin tinapasamak. Bigla latang nga nagulaw. Bakit? Nawanan na kiti puot. Nung amin kasyayin, saan kan nga agpagna o maulaw ka, agtugaw ka, agita ka. Inlipas ko lang, madati panagidalimanek ko. Kumakit binibeam latan, siyak to ko man, tinagidalimanek, tinton sumangpitak. Kayak mo't pala. Saan? Masakit ka bakit?
Anya ti ko na ti doktor. Ang mga numasapol ka nun ti operasyon. Baka no, kumarkaro. Ket sa alagayam nga diabetes ti sakit mo, bakit? Ha? Kasalita nakto ti doktor damdama. Ket kunana nga agsagasagana tay kano. Ha? Tamang ano dakkel nga gatad ti kasapulan, bakit? Tapno agimbag ka. Ay na, pangalaan ti nga rod ti dakkel agatad lakay. Okay aklaan, siguro kat nabannog ko laing day dyan. Saan, bakit? No, anya ti ko na ti doktor iso ti surutin tayo. No, patsyan na nga, masapul iti operasyon, masapul ti dakkel agatad. Dahita ti provide tayo. Dahita ti provide ko. Ngayon pangalaam nga rod lakay. Makamuditan. Agdiskitarak. Tinasisita. Agimbag ka, bakit? Tamang ano kumaro dayta. Tako na ti doktor. Lakay. Amangan ka no. Posible nga ipatay mo. Katyak kabailan na mapukaw kay tibiyag ko. Tibiyag migin ni Julia, bakit? Iso nga, patip kerem ti pakinakim mo. Tasyak. Aramidik ti amin. Tapno maipaikot ti kasapulan ti panaka-opera, bakit? Bakawanan naklakay. Awan ti basol mo, bakit? Awan ti rumbe nga pagkidawang ti pambakawan ko. Saan mo nga basol? Ti kinaadat sakit mo. Agpaimbag ka kiti. Nasya kung ti makamu ti amin, bakit? Pasensyakan barok nga mawan ti mas awan ti mapanunod ko nga masidgan nga pagkidawan ti kasta katakkalakatan. Inamnamak met kid didetan tatang. Uray siya kat awam mo ti amok nga kabagyan tayo wino nasikid nga paghayam ti pamilya tayo nga mambalin nga mang pabulot kada tayo ti kasta katakkel nga gatan. Ay, pakawanin nakbakot barok no awan ti masamidak. Awan ti basol mo tatang. Uray no ilakok amin nga dingwen ko. Saan tupay nga makaanay. Basit laing mat ti balor na dagitoy. Saan yung anaskin nga ilako dagito tatang. Anya nga ro ti aramidem baraw. Saludo ak iti aramidem. Aramidem ti amin para iti panagimbag ti asawam. Kasano nga ron? Pangalaam nga ron ti kasta kadakkel agatad. Para kini Grace nga asawak, tatang. Aramidik ti amin. Ha? Aramidik ti amin. Para king kuwana. Naimbag nga malem mo, Ma'am Divina. Oh, Mr. De La Cruz. What a surprise. Nakaumay ka man dito yung opisina without me asking you to come. Malagip ko ngamin dahi din bagayo kanyak. Ha? Anya nga yung bagak? Dahi din bagayo kanyak hindi. Nga no ada ka sa pulak kada kayo. Sa anak nga agpangadwa nga umasidiking ka. Yeah. Yes, I remember na ibagak na ita. What can I do for you, Mr. De La Cruz? Ma'am, saan mo talimid kanyak? Dahil ta kinasaya at yo. Kasi nakunak, nalagantirik na king ka, Mr. De La Cruz.
Ket amok ti gapuna. Ha? Anya ti kayat masawen? Amok ti gapuna no aping nga. Sabali ti tratom kanyak. Kadagupan mi nga agtabtrabaho dito'y para king ka iti restaurant mo. Naidumduma ti panang naidumduma ti panang tratar mo kanyak. Mr. De La Cruz. Siyak laeng ti special ti panang tratar mo. Iti amin nga empleyado niti restaurant. Anad lang mo matgayam. Wen. Kat alayag dati nga gundaway. Tapno agkid daw king ka. Ha? Masakit ngamin ti asawak, Ma'am Divina. I'm sorry to hear that, Mr. De La Cruz. Kumusta nga ro di suna? Saan nga nasayaat? Ma'am Divina, masapul na iti operasyon kadakkel agatad ti kasapulan. Aya? Mano ka di nga? Dakkel. Dakkel agatad. Kasano ka dakkel? Dakkel. Rason no apay nga. Tilmone kon ti pride ko. Ha? Ibaba kon ti kinataok. Kat aramidik ti saan ko kung mga rumbeng nga aramidin. What do you mean, Mr. De La Cruz? Nalakid di matulungan na, Ma'am Divina. Nakasagana nga mga ramid ti amin para king ka. Ha? Wait. Saan kagdanag? Inlak ko ti ridaw. Itay simrekak. Ha? Wait, Mr. De La Cruz. Aping ikatim di badom. Aramidik ti aming paraking ka. Paragsaking ka, Ma'am Divina. Wait! Sige, aramidin mo tikayat mo. Aping nga naglabos ka, Mr. De La Cruz. Anya dito, agbado ka. Ay, aping nga naglabos ka. Alag, di ka maawatan. Aping nga naglabos ka iti sangwanag. Saan ka di nga? Iso ti kayat yo? Anya? What do you think of me, Mr. De La Cruz? Kwa. Gaboy ti kinasayat yo. Patsik nga kurso na dadak. Ay, saan? Ay, saan? Ay, unay ka na ya. Naglabos ka mo iti sangwanak, Mr. De La Cruz. Ay, sorry, Ma'am Divina. Ti pagarup ko ngamin ti pagarup mo anya. Ti pagarup ko agkursonada kayo kanyak isong special ti trato yo kanyak. Saan? Diamo kamin ket no. Agsapsabol kayo ti lalaki nga mangparagsak kada kayo. Of course not. Sino ti nangibaga king kadayta? Awan ma'am. Bukod ko laing nga kapanunutan. Ay na misinterpret mo. Ti aramidik king ka. Ay, sorry ma'am. It's okay. Saan kang bababain? I understand. Siguro na misinterpret mo ti amin nga aramidik king ka. Well, that's true. Si kalaing ti ka naidumduma ti panang tratar ko. Iti kadagupan yung nga empleyado. Isong orod nga pinanunot ko, ma'am, nga kayat yung agbaling kayo nga sugar mommy. Sugar mommy? No! Why would I do that? Diyan ka mo, ma'am. Why would you think that? Sorry, ma'am. Naita lang kami ti amok karason. No. Nalag-antirik na king ka because of your...
Ano, ma'am? Because the first time I saw your name, you remind me of someone. Someone special. Someone from my past. Huh? And I believe he was your father. He is your father. Larry Sr.? Larry de la Cruz Sr.? Ay, nitatang ko din siya, ma'am. Yeah, I know him. In fact, we used to be together back in the days. Ma'am? Saan siguro nga kahit ng istoryain king kanitatang mo? But, Larry, your dad, and I used to be lovers. Ma'am? Yeah. Ang gaputa kayong ingas mo isuna, karupropang mamis mo. Iso nga, nalag-antirik na king ka. Karupropang nga talaga ni tatang mo. Ay, nagtibain ko nga ro din, ma'am. Naglabusak pa itisang wanan nyo. It's okay, it's okay. Maawatan ka. Yan, awang kanyak day chay. Ma'am. Naistorya ka din ni tatang mo, tinaglabas mi? Or naglabas na? Why he stopped cooking? Why he stopped working for restaurants? As a chef? Amuyo gay mga talaga ni tatang ko. Yeah. Ti kinagpaiswan na, Mr. De La Cruz. Dakkel ti basol ko kinilari nga tatang mo. Huh? He was our chef in our family business, in our family restaurant. When we were young, we fell in love with each other. Huh? But my family, saan da kayat ni Larry for me? Ngim inlaban mi, ti ayan-ayat mi kini Larry. Ma'am. And nagbunga ti ayan-ayat mi di. Ha? Adda anak yung kini tatang. Adda kapsat ko. Adda iti. Yeah. But unfortunately, our daughter passed away at a very young age. Huh? Iso tidak kalabasol ko kinitatang mo. Inya dayunak ti pamilya kenkwana with our daughter. Impanda ki di Amerika. Kat saanin nga nakitkita pa ni Larry, ti anak mi. And so I know he hates me a lot. And that's why he hates cooking. He doesn't want to cook anymore. Mom. And I feel guilty about it. Gapot na sa awan tinaarabitan. Kasanungan na tayo tikabsat ko, ma'am. Gapo iti sakit. Ang imti makadagas. Saan man lang ang nakikita ni tatang mo, ti anak mi. Kasta aya. Saan mo latang nga isistoryain kini tatang mo? And don't tell him nga siyak ti aking bagay ti restaurant nga pagpapaayam because sigurado ak. Sigurado ak nga saan na nga kaya't ka konektado ka kanya. That's why I use my name, my last name Ortega, which is my late husband's last name. So nga oray bagam nga Mrs. Ortega, he won't recognize nga siyak gayam. Nga siyak gayam nga
nga ni Divina nga dating kakaayan ayat na nga kagurguran na. Ti akin bagit ti pagpapaayam nga restaurant. Tim kayat ko lang ibagaking ka. That's why I treat you so special kasi dakil ti basol ko ti pamilyam nang runa kinitatang mo Mr. De La Cruz. Dakil mo ti basol ko king ka, ma'am. Sorry, ma'am. Sorry. It's okay. It's okay. Okay. You can go now. Ma'am. Kan di kid-kid daw yung mga tulong. Sige. Agsarita tanto. Baliwan tanto at agsarita. Bayadak to, ma'am. Yeah, I know. Saan ko nga ikanti interes? Ikaltas kulatan, iti sweldo, binulan. Ure manong nga tawin mo ito nga baybayadan. Tapos saan ka marigatan mo? Talaga, ma'am? Agyaman na karon, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. At pasensya ka tayo, panaglabos ko itahin, ma'am, talaga. It's okay, saan mo nga palagip, Mr. De La Cruz? You can go now. Agsublikan tulatan into no malem. Tapno no, kwa. Tapno malipatak, di napasama. Sige, ma'am. Sorry, ma'am. Hey. Unin, ibabain ko na. Awan anay na dahil nga dundon. Tilad kami nga ibagbaga na. Namati ak matikurana nga kursunada kanyak ni Ma'am Divina. Sa balimit kaya. Oy, dundon! Tabaga ka! Abay, pare! Makatoy! Sagana ka kanyak! Adabasol mo kanyak! Paring dundon! Nagsayaat mo day taga-amo mo on baraw. Uwan nga ron tatang. Kaya't kuman nga maam mo day taga-amom tapno, personal nga makapagyaman aking kwada. Saan ang tatang? Kwa, bisi-bisi ni Mrs. Ortega. Mrs. Ortega gayam, tinagarda. Gito, api ko ba, uri nga tabisi no, dakil itulog na, iti pamilya tayo, nagrunak, iti asawam. Rumbing dalaing agyaman tayo nakapagyaman akong tatang, kin may isa, ikaltas naman iti sweldo. Ngin basit lain ka nun ikalkaltas da, nga uray ka no agingga nga agretira ka may bayadak. Nagsaya at nukastan. Kwa. Mrs. Ortega. Kay dasawan, dasawanan. Balo tatang. Malay mo, no agkaayatan kami. Saan tatang? Kwa, busy-busy suna. Kin medyo suplada tatang. Saan ba nga suplada kin ka? Iwan nata, sakti kalaingan nga chef na. Api kasla ti buket nga mamamok ti bus mo. Saan ka kasi tatang, saan nga na, di na unay kayat ti, kasi nga thank you, makulitan. Nag-thank you ka nga ro dun. Kaya impakasaritak pa yun ni Grace, tinawagan me. Langarog. Nula dagundaway ko, kat inak agyaman king kuana. Saan ang tatang? Baka no manisturbo yung laan ni Mrs. Ortega. Sige, garod, baraw. Say-saya atim garod ti trabaho, tapno kasta. Tapno di kasta, kat agtultuloy ti kinasaya at day taga-amom king ka. Uwan tatang. Kabilin-bilinan ni Mrs. Ortega kasinyong nga saan ko nga ipudno kinitatang nga iso ti amok wenno iso ti pagpapaayak nga restaurant. Itakit na amiris kon ti amin no apay ngayon sardeng ni tatang ti nagbalin nga chef wenno nagtrabaho iti restaurant. Taadagayam ti madi wenno nalidem nga napalabas na nga kayat na nga malipatan. Ket no agsabat ti dalanda kini Ma'am Divina, sigurado nga agsubli ti lagip na, tinapalabas, amangan no
ditan nga rumwar matigura ni tatang iti dati nga kayan ayat na nga kagurgura na unay. Tigay na sawen adagayam kabsat ko nga inauna nga mitisyak angem natay kanu nga nasapa. Nagasawa siguro ng tatang idita kayat na malipatan ni Ma'am Divina kat siyak tinagbalin nga bunga. Bunga da. Kaya nasawen, talaga nga na-hurt. Talaga nga napasaktan ni tatang. Siguro kat ni Ma'am Divina ti talaga nga true love na. Ngem gaputa inya dayot pamilya ni Ma'am Divina isuna nga intugot na ti anak da. Sa naamuan na nga natay ijay Amerika, iso nga ginura ni tatang ida. Kinagura na pa yun, dagiti, siguro dagiti mata pobre nga amo. Iso siguro nga di nakayatin tagtrabaho pa eh. Kinaykayat ng tagtalon, kanagtarakin ti dingwen. Angim, kasla saan ka komportable kasinyong nga ilimlimed ko kinitatang nga ti amok titimulong kanyak ken titimulong para iti panagpaagas ti asawak ket ti tao nga kang runaan nakagurgura na ti tao nga nagbali na rason no apay nga kinaguranan ti panagluto na wenno panagtrabaho na iti restaurant ti tao nga inayat na ti uray la nga naadda-anda iti bunga ti ayan-ayat da ngem ti makadakas ket inya dayo na day nga bunga ken kuana impaidam na ken ni tatang kay anak da. Imagine kasi nyong numaamuan ni tatang anya nga tati reaksyon na anya nga tati ramiden na kanyak numaamuan na nga inlimed ko nga amok gayam ti napalabas da ken Ma'am Divina. Iso nga mariribukanak launay kasin diya mo ti aramid. Ala dati panaglabos ko iti sangwanan ni Ma'am Divina medyo naililiwag ko di diyan ngem grabe idi kabigatan na idi napasamak kabigatan na halos diyak kahit ti sumrek idi gabot babain ko. Ngano mabalbalin ko makit do sumrek ket no mapanak ag trabaho ket diyak kayat nga makitak ni Ma'am Divina. Kasla maarunrunaw ti panagriknak no makitak ni Ma'am Divina kalpasan day di nga panaglabos ko. Angem idi agangay okay meten. Ita lang ti problema ni tatang. Dumteng to nga tati aldaw nga maduktalan na ti amin. Ket anyan to nga tati reaksyon na. Anyan to nga tati mariknana kanyak. Dahil iti parikot ko kasin ket agkidawak man ti balakad kada kayo. Anya ka di ti rumbeng aramidek. Ipudok ka din kinitata nga nasapsapa tapno no ti kasta ket bareng no sa anak to nga kagura. Bareng no mapagbaliw ko ti riknana ken Ma'am Divina. Kasi panunod aw mo ti basol ni Ma'am Divina eh. Taubing da pa idi. No di ket basol ti pamilya na. No da kayo ti adday ti sitwasyon ko kasi anya ti aramidin nyo. Dahil tangarod ti parikot ko, ket agyaman ak kadagiti aming nga dimngeg. Iyon akon ti agyaman kadagiti makaited balakad kanyak. Ket sapay ko magad na kay batit adal dati nga pakasaritaak kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program, Kasin, and God bless everyone.